Hambai media friends rokno, tini 5 tarik, 4 mas, tei 2023, tini Press Club o Youth IPFT bai kobokjak kaisa felicitation program, chini borom gwnang norok jotono sio, hasteni montri, chini borom gwnang Charan sir no chwng tini felicitation program wngya khe lamsongma panda. Tei oro jotono agi chwng chini Youth IPFT rok achugwi tongnai rokbo jotono phaibainai, chwng tini pal khe kaisa lamsongma panda khaikha. Oboni sate sate tini chini agini advisor board ni chairman, tabuk hwnkhe Youth IPFT T Tipraland, chini borom gwnang Da Balaram, bobo phai sokphaikha tini o lamsongma panda o, bono bo hambai ma rwo, obono tinini program khaijakmani.